Nads, it ak anak makulit, nagpipinakiana ha akon kun ano an nahinabo kan Magellan, ano an kinamatay. An hin-o nga Magellan? An asawa ni Apoy Iday? Diri, ano man kuan, an didto ha Cebu ha Mactan. Oh, Ferdinand Magellan. Oh, iton. Dida hiton history, ini hi Ferdinand Magellan, asya ini an nakadiskubre han Pilipinas. Nagbiyahe hiya ngadto ha Cebu, tinapo hiya didto ni Raha Humabon. Nagin magsangkay hira, ngatanan didto nga mga tawo ni Raha Humabon, iya ginbunyagan. Ginhimo naman niya nga mga Kristiyano. An imo pakiana kun ano an ikinamatay ni Magellan. Magellan. Didto ha Cebu, may-ada usa nga isla. Iton tawag Mactan Island. Kay karuyag man kunta ni Magellan nga ngatanan didto nga mga tawo pagbunyagan, himuon nga mga Kristiyano. Ini hi Lapu-Lapu, diniri hiya. So, an binuhat yana nira Magellan, sinulong an isla han Mactan. Nagsuruhay hira didto. An gamit nira Lapu-Lapu, sundang, pana, nga hinsugob. Hira Magellan naman, kay mga high-tech naman kunta hira, may-ada hira mga pusil, tapos mga kanyon, pero pirdi la gihap hira Magellan. Igo dinhi an liog ni Magellan. Sinugob, pagtarawtawon han mga mandirigma ni Lapu-Lapu, patay hi Magellan. Ah, asya nga an kinamatay. Asya it an ikinamatay. Bisan ngani hi Yoyoy Villame, may-ada it hiya ginkumpuso nga kanta. Pamati ha, nasiring man hiya. When Magellan visited in Mactan to Christianize them everyone. But Lapu-Lapu met him on the shore and bribed Magellan to go back home. Then the battle began at dawn. Nagtikang kuno an suruhay han kaagahon. Bolos and spears versus guns and cannons. When Magellan was hit on his neck. Dinhi kuno naigo an liog ni Magellan. He stumbled down and cried and cried. Natumba, tapos nag-inuraw. "Oh, mother, mother, I am sick. Call the doctor very quick." Kuya daw, kuya, kuya daw. Kuya, hin mali. Diri ta siya kinamatay ni Magellan. Utro daw dida it im kanta. Then the battle began at dawn. Bolos and spears versus guns and cannons. Iton, iton, iton. Ano an armas? Ano an armas? An armas nira Lapu-Lapu, bolos and spears. Bolos and spears. Ano man it representation hiton? Bolos, mga sundang. Sundang. Spears, sugob. Sugob. Versus? Versus guns and cannons. Pusil nga hin kanyon. Oh, kada Magellan. Pero pirdi hira. Di akit maayon, bisan pa diin nga suruhay. Diri ta dagit bolo kontra pusil. Kay ano mga namatay hi Magellan? An kinamatay hito, maaram kun ano, nalumos. Nalumos hi Magellan. Dara an iya suksok nga jacket nga stainless. Ngan iya helmet nga 3 kilos. Aw, ngay-an, han bug-at kunta niya. Han bug-at, paglulusad niya dihan han galyon, sinasakyan nira Magellan. Paglugsong nira, halarom pa. Asa ni kinamatay, nalumos. May-ada ka testigos nga asya it an kinamatay? May-ada, kay yana ngani, may imbestigasyon. Ita magbugto nga hira Remulla Brothers. May imbestigasyon didto ha Korte Suprema. Ito man, nira testigos. Ano mga Enrile. An testigos. Resulta han autopsy, nalumos. Kay Enrile, nakadto han pagsuruhay didto ha Cebu. Nakadto hiya, gikinulaw la. Kinita hiya, hiya duha nga mata. Lipong na nga iyo istorya. Asya nga an kinamatay ni Magellan, nalumos, nagpanig na hira. Asya nga tinawag hira hin reinforcement kan General MacArthur. Oh, asya ito, tinawag hira hin reinforcement kan Douglas MacArthur, kay asya an paglanding didto ha Palo. Asya an pagsinyakan niya nga, "I shall return." Asya ito. Ano, ano, dapat di garit. Ano an koneksyon ni Magellan nga hi Douglas MacArthur? Hi Magellan, nahinganhi ha Pilipinas tuig 1521. Hi MacArthur, kinanhi ha Pilipinas 1944. Hin harayo hit nga panahon, ano an ira paghiabot hiton? Basta, Dondon, basta ayon na yana, at least. Susumatan ko tak anak, susumat ko. Asya ito, no? Magmamalagikan ako. Bisan kun akon in dinhi balay, magmamalagikan ako, bang pagtapunan hit iyo kamangka. Kamangka ano? Ngadi ako.